Arkan Times timor torfóttun fura duniyar musolman bái boinain beggúnore Ramadan Mubarek. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Aijja bicíbbar, 23 tarík Marc, 2023. Aijjar hóboror surhí. Bormar UN or nomaindar boitók, Bangladecór ministar Rohingyar mamala hól goríbar hálot. Saudi Arobor bacár Ramadan Mubarek fura duniyar musolman. Amerikanor hókumotor toiyari Bormar Rohingyar jenosaidor militarir sáza. Amerikanor hókumotor modotor zari Borma Bangladecór Rohingyar hálot. India gólibar kucíc, Rohingya gireftar Indiar fulicor hátot. Singapur, Malaysia toiyari Bormar mamala hól goríbar hálot. Caina, Racia, Japanor toiyari Yukreinor mamala hól goríbar hálot. India, Pakistan, Afganistanor búsala hámla, dazon maincór moot. Aijjar hóboror kúlasa. Myanmar UN Secretary Generalor hás nomainda Mrs Hezade Bangladecór Foreign Minister Dr A K Abdul Momenete British hókumotor daitto loi miliyana Rohingyar mamalare mozbutor sáñte hól goriyana international daitto ASEAN decór torfóttu modot goríbolla buli Bormar UN or nomaindare aroz goijjé de yíanor fúañtiyana UN eddo mili Rohingyar mamalare joldi torof hól goriyana Bormar modé wafe cántir torof izzot loiyana dibolla buli aroz goijjé de yíanor fúañtiyana ASEAN decór torfóttu de international torfóttun Rohingyar mamala de Bormar bútore soler de mamalare cántir torof hól goron zoruri buliyó Bangladecór ministaror torfóttun hoiyé de yíanor fúañtiyana United Nations General Assembly de UN Security Councilor modiyó Bormar mamalare joldi hól gorí zaibolla buli aroz goijjé de yíanor fúañtiyana Rohingyar mamalare hól goron beca beci zoruri de yíanolla buli Rohingyar mamala Bangladecólla dhoóñr fuñzó óigiyoi de yíanolla buli international torfóttu yó modot goríbolla aroz goijjé. Yían óiye de UNB report. Saudi Arobor bacá King Salman bin Abdulaziz Al Saud de Saudi Crown Prince Mohammed bin Salmanor torfóttun fura duniyar musolman de Saudi Arobor decóitte ókkolore kúcir Ramadan Mubarek zanaiyé de yíanor fúañtiyana fura duniyar modé asé de musolman beggúne cántir torof tákiyana ruzare rakíbolla buli aroz goijjé de yíanor fúañtiyana Turki de Siriya takotwar búsalor zoriya luksan óiye de ítarare yó modot gorí zaibo buliyó Saudi Arobor bacár torfóttun hoiyé de yíanor fúañtiyana fura duniyar modé asé de musolman beggúne cántir torof miliyana bicíbbar lóti cúru gorí ruza raká zaibo buliyó Saudi Arobor bacár torfóttun hoiyé. Yían óiye de RF report. Amerikanor hókumotor Foreign Minister Antony Blinkenor torfóttun ek bosór uore foijjonto óiye de Rohingya musolmanore Bormar bútore aij foijjonto militarir torfóttun genocide gorí aiyé de yíanor fúañtiyana Holocaust Museum modé Rohingyar uore genocide goijjé de yíanor uore yó elan goijjé de yíanor fúañtiyana Rohingya refugee ókkolore genocide goijjé de yíanor uore sóiyi bisar de Rohingya ókkolore hefazoti intezam de monca maik loi nizor decór modé wafes zai faribólla Amerikanor torfóttun lagatar modé modot gorí zaibo de yíanor fúañtiyana Bormar militari ókkole Rohingyare de Bormar decóitte ókkolore genocide zulum gorí aiyé de yíanor uore yó action loi zaibo de yíanor fúañtiyana Amerikanor hókumotor State Councilor Mr Derek Indonesia de ASEAN decót sófor goijjé de íbar modé Indonesiar hókumotor Foreign Minister Mrs Retno de Indonesiar hókumotor daitto de Thailandor hókumotor daitto loi boitókot mocuwara goríyana ASEAN decór bútore soler de Bormar mamalare hól goríbolla de Rohingyar mamalare yó mozbutor sáñte hól goríbolla ASEAN loi mili mumikka Amerikanor hókumotor torfóttun modot gorí zaibo buliyó State Councilor torfóttun hoiyé. Yían óiye de US report. Americanor President Joe Bidenor hókumotor Foreign Minister Antony Blinkenor torfóttun Bormar hókumotor genocide hái Bangladecót toitto asé hára loiyé dé ítararé 50 millionor uore foijjonto US dollar modot goríleyó mumikká aró modot gorí zaibou buliyó Americanor Foreign Ministeror torfóttun elan goijjé dé. Yíanor fúañti na Bormar bútore asé dé fara town ókkolor modiyó Rohingya ókkoloreyó fottí ekzonoré insaniyotor modot fare torika loiyéna mumikká modot gorí zaibou dé. Yíanor fúañti Bangladecór hókumote dé American loi miliyóna Rohingya refugee ókkoloré héfazoti intezamot dé izzotor sáñte Bormar modé wafes de foijjonto Americanor torfóttun lagatar modé sáñt di modot gorí zaibou dé. Yíanor fúañti na 2017 modé zulum hái aiccé dé Rohingya refugee ókkoloré US dollar 2 billionor uore foijjonto modot goríleyó aró lagatar modé modot zari rakí zaibou buliyó Americanor hókumotor hotá hoiya zimmadar Mister Ned Price or torfóttiyó elan goijjé dé yían zana giyé. Yían óiye dé US Bureau Report. Rohingya refugee Bangladecór bordaroré cross gorí India modé gólibolla kucíc gorédde héndilla Rohingya tinzon Taripurar fulicor hátor modé dóra háiye dé Rohingya ínor nam óiye dé Muhammad Naser, Muhammad Ismail, Rahimullah dé yían zana giyé. Ítara 2017 modé Bormar hókumotor genocide hái Bangladecót toitto asé hára loiyéna India Taripurattún Indiar rajdháni New Delhi modé gólibolla kucíc gorédde héndilla Rohingya dé yían zana giyé. 2018 modiyó dóra háiye dé héndilla Rohingya háñtzonoré Asamottú Bormar modé wafes dileyó ehónor thaimor modé tinzon dóra háiye dé ítararé section 3 dé section 14 loiyéna taráre baár decór mamela loi moddima kúli sáza dibou buliyó fulicor torfóttun hoiyé dé yían zana giyé. Din bodin India modé gólibolla kucíc gorédde Rohingya ókkol dóra hádde ítararé baár decór mamela loiyéna moddima kúli sáza dibou buliyó Indiar fulicor zimmadar sáhar torfóttun hoiyé. Yían óiye dé Hindustan Report. Singapuror Prime Minister Doctor Balakrishnan edde Prime Minister Lee Long edde Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun Bormar bútore soledde ASEAN decór mamelaré fañssán corot loiyéna mozbutor sáñte hól gorí zaibolla buli Singapuror Prime Ministeror torfóttun modot gorí zaibou dé. Yíanor fúañti na Bormar mamelaré cántir torof hól gorí modé becá becí zoruri buliyó Singapuror Foreign Ministeror torfóttun hoiyé dé yían zana giyé. Bormar mamela 2 bosóror uore foijjonto óileyó ehónor thaimor modé honó ekkán cántir torof dehá no zadde yíanor modé ASEAN decór dhaidor ókkolor becá becí perecani dé guccá zahér goijjé dé. Yíanor fúañti na Malaysiar hókumotor torfóttun Bormar mamelaré mozbutor sáñte hól gorí zon becá becí zoruri buliyó hoiyé dé yían zana giyé. ASEAN decór bútore soledde mamelar zoriya Bormar bútore insaniyotor modot goríbolla dé dhaidor beggún loi miliyéna mocora gorí hól gorí zon zoruri buliyó hoiyé. Yían óiye dé Singapore Report. Chainar President Jinpingor torfóttun Russiar rajdháni Moscow modé sófor goijjé dé íbar modé President Putin loi boithókot mocora goríyona duní decór bútore taallukot mozbut rakí ham gorí zaibou dé. Yíanor fúañti na Ukraine edde Russiar bútore soledde lorairé cántir torof hól goríbolla buli Chainar Presidentor torfóttun aros goríleyó Ukrainor mamelaré cántir torof goríyona powerful dece hól goríbolla no saádde yíanor fúañti na American edde fugor sáidor dece miliyéna Ukrainor uzu sáñt diyéna Russiar uzu hámla goríbolla toiyarit lor buliyó Russiar Presidentor torfóttun hosúrbon diyé dé yían zana giyé. Ukrainor mamelaré cántir torof hól goríbolla no saádde héndilla becá becí dec ókkolot dehá zadde yíanor fúañti na Ukraine edde Russiar border hálotoreyó izzot goríbolla buli aros goijjé dé yían zana giyé. Japanor Prime Minister Kishidar torfóttu elan no goríyona Ukrainor Ukrainot sófor goijjé dé íbar mazé Ukrainor president Zelenski loi boithókot mocora gorína Ukrainor decóitta ókkol laráir zoriya mori giyói dé bucá hodicor yíanor mazé zaiyóna Ukrainor uzu sáñti zaibou dé yíanor fúañtiyóna. Muúmikká G7 or sóddor hísafe Japan boni aibóu dé íbar mazé Ukrainor uzu lagatar mazé modot gorí zaibou buliyó Japanor Prime Minister torfóttun hoiyé. Yían óiye dé Japan Russia report. India, Afganistan, Pakistanor bútore háror sófuanor uore foijjonto takotwor búsal óiye dé íbar mazé no zonor uore foijjonto manúcor moot óina, 17 uore foijjonto manúic zohóm loi gáli óiye dé ítararé hospitalor mazé dabai ocúd gorédde yíanor fúañtiyóna. Afganistan, India, Pakistanor bútore takotwor búsalor zoriya becá-becí gór-duar báñgiyóna manúic ókkol dazonor uore foijjonto zohómor gáli óiye dé héndilla hálotor mazé asé dé buliyó Amerikanor hókumotor geological torfóttun aziya elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Lussan óiye dé éçe bútore Pakistan edde Afganistanor bútore búsalor zoriya lussan becá-becí óiye dé yían zana giyé. Muúmikká aró becá-becí mousumor abahawar zoriya takotwor búsal ókkol óibor asé dé yían zana giyé. Yían óiye dé Al Jazeera report. Bormar hókumotor zulum hái Amerikanot sáhara loiyé dé zibá uggúa fura Rohingya koumolla Amerikanot zai foóñse goi dé ítararé bála torikar rasta dahá di modot gorí aiyé dé Mister Cukkur aziya entekal formaiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zibár woton óiye dé Aikkabot dé yían zana giyé. Zibáye lamba thaim foijjonto Amerikanor cóor Chicago mazé asé dé Rohingya ókkoloré becá-becí modot gorí aitó dé yíanor fúañtiyóna. Ar híballa beggúne duar aroz goríbolla híbar familir torfóttun ferecanir sáñte aroz goijjé. Yían óiye dé Chicago report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya beggúnoré tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.